Bia kä mal kä Nuer Eye Channel, mi ji̱ ram jadid, go̱rɛ bi subscribe. Kä mi ji̱ ram mi te thi̱n wun, go̱rɛ bi notification bell bi jal lɛ bi ko̱r yom ci ni do̱r upload, bi mɔna ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa, bia ti kä mal. Gɔaa, bi subscribe mɔnɛ bi ci tuany, bi ci moc like. Kä bi notification bell bi ci tuany kɛ mi ca do̱r upload bi mal ji̱ kɛ pɛt. Gɔaa lɔ. Na lɛn bä nhial kɛ mun tɔt. Dee kɔn in diaal ti rɛ jɔn kɛ lo. Te kɔn kɛ ci Kiir lo wee kɛn Kiir lo ci Kiir lo. But kɔn dhɔl buɔm buɔm tin ci Kiir lo ŋi̱ny ci nɛ nɛ gɔr dɔ. Mi cɛn kɛn liw kɛ dhɔl diaal ti. Ci liw kɛ ni guamɛ. Na, but confirmation gua jɛ ko jɔj in wal. Ni wan ba wa ci liw bi nal bä nhial. Ba thur te wal wä noŋ kɛn liw bi na nyɔŋ wä ko ci liw. But kɔn dhɔl ci lo̱k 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 ci ni näk mi cäŋ bä ri nyɔ jiɛc. Ni wä ci ɛn Kiir ŋi̱nyɛ. Bi ni Kiir nɛ ni Kiir kɛ bɛl thilɛ Kiir amu ŋot täk. But jɔw mɛ bi ni diɛl wä na politic, politic wä na goth. La mi jɛn te Kiir mu ŋot täk kɛ bɛ ko go̱r gɔl. Kiir cɛ ku liw wä rɔ dɔ. Ko min ca lat wala di te kɛ thur wä yɛn a nhial la. Ko te kɛ Bol Mel kua fa puɔny. Ŋäc yɛn ɛ Kiir ɛn mi lat kɛ ni ciɛŋ. La kan kɛ thur ciɛ mɛ a thur kan. Dee kɔn thur ɛlɔŋ kɛ nhiam dee than a kulɔ thur. Thur rial a yɔr wi̱c jam rɛ jɔm tɔ kan taŋ nyuun puɔ̱ny nɛ buk ŋän a Kiir. Wa nyuun Bol Mel mi kual ɔ kuɛny kɛ jɔk nɔ. La mi lɛn tekɛ mi liep ɛ tëë kɛ Kiir ɛ mi liep ɛ. Ey. Kɛ liep Kiir rɛ ni ci ma Kiir ma yar. Kiir nyan ba cɛ cɛ lɔ rɛ ni kɛ ni dial ɛ lɛ ni kɛ yɛ. Dee Kiir bä tik dee ŋäth ci wä nɛn kä lay. Lay video ni ruany in kä lay video jɛn ma wä ŋäth jɛ tɛk. Kɛ jɛ wä ŋuɔt kä go̱r solution. Solution go̱r dee bɛ go̱r jek piny. Tɛ yin dhɔl dial ŋuɔt you are looking for solution dee Kiir jɛ cɛ lɔ rɛ. Ram thɛl ŋam mi gua mɛ nɔ kä Facebook bɛ jɛ kɛn tin lat kɛ tin kua post online mi tëë Kiir bi nɛn post ni wala kɛ tin ca thɔr wala. La nɛn tut juɔr jua Bol la lath kɛ ni nhiam. Kä diɛn wala tɛn Kiir nhiam kol tɛ kɔr. Kiir yɛ cɛl ram tɛ Kiir mi lebe. Kiir nɛn ni Kiir Gambɛl. Mi tɛ Gambɛl bi rɔ nɛn kɔr bi nɛn tɛn. Kiir yɛ cɛl ga. Ram nɔŋ wuɔr yɔ thiath jiec. A bɔn ɛn kɔr mi wur wuɔr luɔlɛ. Cɛ ku li̱w wuɔr ri Kiir. Lɛ kuar ma ci wä la lat kɛ rɔk rɔk. Ana kaŋ ɛ jathin ba lɛl muɔc muɔc gua ba rɔ liŋ ni kɔr. Kɛ kuar dan di ku li̱w ti la tɛk. Nɛn mɛn car ɛ kɛn Kiir. Ram kɛn Kiir li̱w ɛn wɛr lɛ jiɛ Kiir ni näk. Ti nɛr nyɔ thɛr puɔth ti Kiir ci rɛ jiɛ li̱w. Cɛ ku thuŋ li̱w ni guin ti kɔkiɛn. Jɛn wä Kiir jɛ cɛl ran ci lɛ tekɛ mi lɛn lɛ lat ti Kiir ŋot cɛ wä. Bye.